luka limpmpana Walungan Benndung Nagrak pemukiman warga di desa Negrak Kabupaten Cianjur Ketarajang Caah Dengdeng 15, 15 imah warga di desa jumlahhin Lalawak Ruksak tilu diantara naruksak Parna T korban Tatu Kii korban jiwadina eteta musibah teh tapi kerugian ditaksiir nga Honta ratusan juta. Nya kawas gitu pemukiman warga di desa Nagrak, Kabupaten Cianjur satu tas keterajang cah deng deng balukar limpas na walungan bendungan Nagrak Eta walungan teh limpas balukar hujan gede anu karandapan di wewengkon Kabupaten Cianjur ngebalukar ke polu mecai walungan ngawanta kilometer tepi kalimpas kapa mukiman warga di sepanjang walungan. Balukarna 15 imah rusak diantara nama Meh Mehan Rugrug.diantina Rajang Imah warga Cadeng deng, -deng tgah te belukukaken tembok panahan taneh Rurug di Pamukiman anu gegeg. Hadenat korban jiwa Kiudei Anu Tatu tapi karrugian di rong tepi kamang rat100 juta. Tepi kaki wari petugas Gungan TPUPR katut BPBD Canjur seharita ngaevakuasi Ruruntuk tembok panhan taneh Turta tembok Ima warga Nu jebol kata Rajang caa make alat berat hiji. Kepala desa Nagrak nembraken eta Ca Anu Narajang Pemukiman warga T Ballukartina limpmpanawalungan satu tas hujan karandapan di etalalowak begitu 16 Imah warga Ruksak serta 5 warga sejena kecamm lihattikitu pesawaan di desa nandanngan Ruak tepi kali 15 hektar Ballukar K keMcai pikening larca susulan warga Kapak sanggungsi Kaimah Kadang wargana lantaran Imah Nara Rusak kena dampak para itu mungkin ada 2 sampai3 rumah di dan yang terancam mungkin puluhan rumah dan juga fasilitas umum seperti tempat ibadah juga ada yang e, kemarin sempat pondasinya e, itu tergerus sama air gitu. Itu jam berapa air mulai meluap Pak? Kan? Air meluap itu dari jam 5 sore karena dengan derasnya e, curah hujan yang ada di kami mengakibatkan meluapnya sungai Bendung Nagrak itu mungkin tidak tertampung e, ketinggian air sungai itu yang dulunya paling cuma 50 cm pas semalam itu hampir 3 meteran gitu. Kepala desa Ngembohan, Caan Dengdeng kerandapan anuka dua kalina, tapi kiwari kerasa lewih parna, lantaran volume cai kilometer tina ilaharna 50 cm. Tapi kakiwari ke kakara ke kadata 15 ima nuruksak asup fasilitas tempat ibadah. Heri Setiawan, Bandung TV.